Toktwi mui songna nai tonglaio chwng tabuk. Toktwi rugwi tongo. Aluk bai toktwi songnai ta hinkhe kutugwi tongo. Wasino munkhe kari sinai ta. Tabuk kutugra thung kaham khe munkhe kariwi khuknai akunai tarpore seri songnai. Chini aluk rok toktwi rok munkha hinkhe tabuk kisa khukgrwna bono khukmani pore norokno phunuknai. Kaham khe khukgrwna bono tabuk. Toktwi baltino daina di. Ya, ya, thik hai. Muthi rw hala. Khamkha. Tangsa tungsa. Finally guys, chini toktwi kokhuk pai baikha, alok bo, hingke toktwi chachi tongmani do, kaisa hingke bai mosing chana hinwi narwgwi rwkha lamani bagwi. Hingke eko norok tongmani khwna thai teno khe yang khe bini mal mosla rok jotono hului yagwi ready sedi khai pai baijak, hingke tabuk no songnai simi thogo rwui. Finally tabuk khe ang o jaga o swtwi rok toktwi o phului yakwi twi hingke toktwi bwswk kiting kiting pura haino badul hai. Hinkhe tabuk wasino pura sapigwi yakogo hinkhe pack khe rwjakha. Hinkhe tabuk karaio bono songsinai. Hinkhe yango bo wasini piyaj rok bo bara bara khe rainajak. Tabuk khe toktwi baji tongo, chwng thapao swmamwi songlaio yango. Phataro pura yang hai satung mutung mani sida. Toktwi baji bai khe aluk no bajinai. Ang video zoom khai site tongo, waisano hachalo sa achukjak ang pura haino tongo hinwi. Hinkhe obo serwi tongnai hinkhe ani bai serwi tongo, ang khe chalak bwla. Satungo manjana kirijago hinkhe ba ang toktwi rok simi khugwi yakwi ready sedi khe rwkha ta, ang bo ma song sinai ta. Kwchak kwchak wng sukha mar khe eko. Wow, nice. Ai, tinta amsa khe aluk tongma rwlaijak. Mane chaita wngna tongma ta hinkhe bai mosdeng khai chana phunukgo bo kaisa. Phunukno la. Aswk phunukgo na borokno. Eko aswkni kiting kiting kotorma kotorma. Wow, nice. Tabuk khe piyaj rok ri rwkha eko. Obono tabuk waisano bajinai. Bajimani pore o chwng tamo khe song norokno phunukgano. Hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe tabuk khe piyaj swkang bajiwi paigranai, tarpore khe tei onyo rok bajinai. Takhe wngkha moso waisano huljak ri rwkha. Eko. Hinkhe omo kisa kisa kwchak kwchak wngbaikha hinkhe aluk ri risinai oro. Chwng khe bisik mosla rok chaya, hinkhe baksa to bisik mosla rok chabwla, hinkhe haphang chwng khe aswk mosla rok bisik chaya ta, chwng khe normal kom kom khe chao mosla rokno hinkhe. Belai mosla rok bo chama chaya, belai mosla chakhe gastric testrik kwma rok wngo. Hinkhe mosla rok bisi ta chabaidi norok, kom kom khe normal chadi, chaya hwnjak rok normal chadi ta. Chwng khe normal no chao, mosla rok no bisi chaya, mosukuri rok bo chwng aswk khe chajakya, thik no chao, nangmani jaga o rwo, nangya jaga o rwya ta, hwnkhe tini khe oro mosukuri rwliya, moso kwthang bai no chwng tini obono songlai sinai. Nainaidi bwswk khe yang satung tungma bo mar wngwi tong. Obo khe chini goyam hani janta khe thaisuka. Hinkhe ayang bo goyam buphang tongo, ayang bo janta khe thaisuka. Hinkhe o satung tola o chwng tabuk mai mui songwi tonglaio. Chwng bwswk khe khaisi, hinkhe norok khaisi di ta. Tabuk khe alu khiklai riri khai ko. O alu rok bo hapikjak aswk muna se nanglak bo tabuk karai riri khe kisa kudu khe se kari mankha to. Nai nai di chini mui rok chwng bomo hai khe songwi cha, chwng khe omo hai khe songwi chao. Tabuk omono mix khainai. Pura yang hor bo jwlai jwlai chwngjak mobile bo chini hor gana o mobile rok se khamwi thang anw ani. Nai nai di ko. Aswk mix khai bahai wng thangkha. Wow. Belai khe naithok kha. Hwnkhe tabuk bono thakologwi yakhugwi ulo bwtwi rok rwui norokno phunukgano. Ta khe kutukgwi tongkha bwtwi rok rwui yakhugwi, hwnkhe kutukmani pore o khe waising kariui chwng mai chalai sinai. Aswk din pore satung mani tini se watwi phai sio. Tini khe thanda wngkha watwi phaiwi pura sida haino watwi bo hai sukha tini. Mar kheno haiya thabo thanda wng sukha khe kongrai wngmani tei kongrai bai sukha thanda wngwi. Muya rok phainai no belai belai hambai haiphano wngkha paper dai twi hima ba washing paper pink colour nang thangbai khe ang kha ba ta muya bo pink colour de hinwi tongo colour rok rijak jada hinwi tongkha amse. Paper le pink colour se hwnkhe muya mui bai pink colour wng thangbai kha. Hwnkhe ta sui tongo obono sida hwnkhe sui mansa sui nai gere na magana diba aswk muya ha kwtwi ma. Magana thangkha hai si kok khe. Finally guys, chini o muya no sui pai bai kha. Iko paper pink colour yoro rw phaimani pura haino colour nang thangbai kha hwnkhe baksa khibi rwkha haino. Hwnkhe je paper nangjaknai khibi rwkha ta hwnkhe. Hwnkhe je nangjak no khe narwgwi tabuk soya kubui tiyari khe tonwi rwkha, hwnkhe tini bono aboni rok song chanai. Hwnkhe norokno songwi chamani rok phunuknai, norok naitongdi ani vlog no cheresa. Tabuk khe muya songna bagwi muya thapa o bok sawi rwkha, hwnkhe nai naidi eko tabukno bok sawi rwdrop. Hwnkhe thapa o songo ang khe muya awandro rok belai khe thogo, haini bagwi thapa o songo. Hwnkhe norokno phunugwi tongnai chini muya awandro bahai khe song norok nai tongdi. Twk ta kosom wng thangbai kha, pura thas khe muphun sukha hinkhe ba, hinkhe tabuk moso rok rijak, som rok rijak, hinkhe omo teibo munkha hinkhe awan rok rwnai, hinkhe berma rok to rwya kho, hinkhe chwng tini hinkhe muya awandro bai mai chalai jaonai. Hinkhe ang tabuk khe berma sui tongo, berma rwna bagwi, hinkhe berma no bophor khibiwi akui tabuk ri rwnai. Khe norokno phunuknai, norok nai tongdi. Ang tabuk berma ridi sini o jaga o, haiphano berma kom kho taisa ang rinai. Oro kom khum khe ang aste aste khiklai tabuk rwi tongo. Tabuk sunai kaham khe sumani pore o rwnai. Tabuk o jaga berma rok ri ribaikha. Hinkhe omo teisa kutugwi bwtwi ransi ransi hinkhe awan ri risinai. Hinkhe nai naidi bini colour bahai phai tongkha, berma rwui onek no colour naithok khe phai tongkha, moso rok bo munbaikha, hinkhe tabuk khe awan risinai tei kisa munkhe. Hinkhe omo khe risum eko nakha thaisa kotorma jotono ri rwbainai, pura motom khe chalainai khumdrupwi kwrwi, tabuk to khumdrupwi manthokya bwla hinkhe risum no rwui chwng tini chalainai, hinkhe yang khe awan khului yakui ready sedi khai paijak. Abo khe awan rwnani bagwi awan kisa sa bwtwi nanai, bwtwi naui awan no khiklai rwgranai tabuk. Hinkhe eko tabuk ri rwgrakha tei kisa rwnai kho. Eko bwtwi tei kisa rwui guluknai, tarpore tobo khiklai rwsinai to. Tabuk khe ang o jaga o muya awandro songjago, tabuk ang awan khiklai rwkha. Hinkhe tabuk no bul bainai, bulmani pore o swkang hinkhe risum rwui akui kariui chasinai ta. Omo khe risum rwnani bagwi ang tokhorogwi akui paikha, hinkhe bukur tok khuyaui rwnai risum ati khe thogo. Hoku se tulung tulung khe kogwi tongkha, hinkhe tabuk karisinai mo munkha ba. Finally, tabuk khe munui akui nogo tubui haikha, hinkhe tabuk kisa ang norokno chaui phunuknai, bahai tasty khai phunuknai thora thoka. Muni paibaikha, hinkhe tabuk ang chanai muya norokno kisa chai phunuknai. Motom. This is my favorite. Khitung belai khe thokjago ang. Bamboo shoot. Belai khe thoka tini muya.